Base na initial records ya obtiene el Departamento de Salud, ta li na 127.652 mga estudyante de grade 1 y grade 7 ya puede man bakuna durante el un mes school-based immunization program na entero mes de agosto. Na entrevista con el Family Health Cluster Head del DOH 9, Dr. Cheryl Sarmiento, actualmente ta li na 46.985 estudyante na grade 1 ya puede man bakuna usando con el measles y rubella vaccine. Mientras na grade 7 ta li na 43.374 estudyante, el ya man bakuna usando el measles y rubella vaccine y 37.293 estudyante para na tetanus diphtheria vaccine. El initial report di aton is that el for our grade 1 students, we were able to vaccinate 46,985 grade 1 with measles and rubella. And that is 60% of our target. For our grade 7, we're able to vaccinate 43,374 of the grade 7. And then for MR, and then 37,293 for the tetanus diphtheria. Según con Sarmiento, comparando del año pasado, más bonito según el turnout del resulta este año. Por un alto número de mga estudyante con quien el vacuna, menorao también número de mga mayores que no hay permitido o expresa lingasa na programa. Admitido el Departamento de Salud que tiene cuantos problemas del año pasado por causa de incidente na cuantos provincia, donde montón de mga estudyante ya llevan hospital. This year, our health workers together with the DepEd, they really prepared for the 2016 school-based immunization. No? So we heard less mga como complaints or mga refusals for vaccinations. Ta reitera el Departamento de Salud con el importancia para man bakuna con mga estudyante. Puera que ta mejora este el immune system del mga bata, manera también este para desaleja kanila na mga enfermedad. Junto con el Departamento de Educación y DILG, con el actividad ya conducí adentro na un mes. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.